Toddlers these days are picky eaters, but that should not stop parents from giving them toddlers the nutrition they need. Trust me, I know the struggle because being a nutritionist, I usually encounter parents who have no idea what to feed their toddlers for lunch. और मैं उन्हें अक्सर यही कहती हूँ कि whatever they eat can directly impact their ability to concentrate and learn. Hello parents, my name is Anshul and I'm a nutritionist. आज हम बात करने वाले हैं ऐसे फूड्स की जो बच्चों के लंच में होने ही चाहिए. बट बिफोर दैट आई वॉन्ट यू टू नो कि एक न्यूट्रिशियस लंच बच्चों की ओवरऑल फिजिकल डेवलपमेंट में हेल्प करता है. यही नहीं, जब आप उनकी प्लेट में डिफरेंट फूड ग्रुप्स को इनकॉर्पोरेट करते हो, you end up ensuring your toddlers receive all the necessary nutrients, vitamins and minerals. पहला फूड जो बच्चों के लंच में ज़रूर होना चाहिए वो है हेल्दी फैट. हेल्दी फैट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों के ब्रेन डेवलपमेंट और एनर्जी के लिए. हेल्दी फैट्स जैसे avocado slices, peanut butter, almond butter, a drizzle of olive oil on vegetables, full fat dairy products like curd, paneer or any kind of nuts you can possibly think of can make a huge difference in toddlers' diet and their overall growth. इन सब फूड्स में एसेंशियल फैटी एसिड्स और फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं जो लंच को एक कंप्लीट बनाते हैं. फैट्स के अलावा बच्चों की डाइट में प्रोटीन भी होना चाहिए. प्रोटीन इज अ नेसेसरी एलिमेंट दैट हेल्प बिल्ड एंड रिपेयर टिश्यूज. Other than that, it also supports the immune system and provide energy to help your toddler stay active all day. And when it comes to options, you can give them boiled eggs, pulses, lentils and tofu. The portion size on the other hand can vary depending on your toddler's age and appetite. But as a nutritionist, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप small portion से start करें, which is easy for them to handle and chew. If I have to draw an outline for you, then a plate should contain a combination of some proteins like beans and lentils, dairy like cheese and yogurt, and meat like chopped और चिकन नगेट्स. कार्बोहाइड्रेट्स उतने ही इंपॉर्टेंट हैं जितने कि प्रोटीन्स होते हैं बच्चों की डाइट के लिए. Carbohydrates are not that hard to find. In fact, yogurt, milk, fruits, whole grains, oatmeal, and brown rice are rich sources of it. Whole grains in particular are excellent source of complex carbohydrates which provide sustained energy for your toddler's active lifestyle. But when it comes to adding them to plate, I recommend you go for minimally processed options like whole wheat bread, brown rice, oats, porridge, as they contain more nutrients and fibers. But keep in mind to serve a portion that justify your toddler's age and appetite. Last but certainly not the least, we have fruits and vegetables on our list. Fruits and vegetables are packed with dietary fiber, minerals and vitamins. इन्हें डाइट में ऐड करने का मतलब है that you are ensuring a range of nutrients to reach your toddler's appetite. Sliced strawberries, blueberries, cucumber sticks, carrot sticks, cherry, tomatoes and broccoli are just few examples that you can add to a plate. The best part is आप इन सब चीज़ों को रॉ भी सर्व कर सकते हैं या फिर स्लाइडली कुक भी कर सकते हैं. मैं सजेस्ट करूँगी कि आप एक बैलेंस मेंटेन करें बिटवीन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स टू ऑफर योर टॉडलर्स अ मिक्स ऑफ एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स. फॉर टॉडलर्स, consider cutting veggies and steaming them so they are easy to chew. For bigger toddlers, you can prepare the veggies as they want. और अगर हम बात करें फ्रूट्स की, then try to go for lower glycemic fruits जैसे कि एप्पल्स, pears, oranges, strawberries और raspberries. But don't do more than one serving for lunch. And that's it. But before I leave, मैं सजेस्ट करूँगी to maintain a safe distance from packed foods because most of them are filled with preservatives जो आपके बच्चों की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है. I hope you found this video informative. And if you did, then make sure to leave a like. And you can also tell us what you like to offer your toddler for lunch.